Twigenai ta ma mignon Loeizi Gerawalek Ha deit genomp ni de pardon Zant Fieger Gwerz Loeiz Ravalek vez graet se. Ha Loeiz Ravalek hezh oa bet se oa hon istor oa bet mare 17 kant bennak, 18 kantved. Ha hezh oa bet lac'het gant tri deus e gamaraded sañset n'or dont ur pardon amañ da Sant-Fieg ar Faoued. Me pe ganan, ben welan ar re gozh e kano se c'hoazh goudret. Klevran o mouezh c'hoazh pe ven e kano alies quoi. Me 'm eus eu derc'hen soñj deus an ton, verite hadwelan anezhe e kano din ma peus c'hoant. Hadwelan anezhe, hadwelan o vas goudret o daoulagad, o penaos o jestraoù memes 'welan anezhe ha neuze klevran o mouezh c'hoazh. Ha neuze bon se zo un dra met a-lec'h peut-être deus pezh lâr ar ganaouenn ivez. Aze gontañ istor Loeiz Ravalec, eh ben fellan fellan 'n pardon de Sant-Fieg d'ur Faoued ha fellan soñjan ma peus c'hoant c'hellfe bout bet tremen dre o vinojenn n'on dreuzo ur wezh oa bet lâret n'on dreuzo ur wezh ha neuze ha peglevan trouz an dour amañ ben soñjan ba se quoi. O ganaouenn zo un dra a vez penaos diriaou diriaou heit-ha-heit se zo sklaer met muzik dir muzik pep dir evit kaout evit kano à peu près goudret e retard e retard santet santet penaos muzik pep silabenn kaozik tu vois. Loeizi Gerawalek. Aze 'ma dazont a esperañs un den. Ba pezh zo 'ba c'hreiz aze, aze c'hellet savel tout ho traoù. N'eo ket just traoù tremenet, ni zo amañ, met se zo 'vel 'vel tremen dreist an dra bennaket kwa. Deja 'ramp ket met tremen, met evit mont war-raok e retard tremen d'un dra bennaket de larder, ma retard dilesk pe dilezel pezh traoù peus bet kwa ma peus c'hoant. Ret eo d'ar ret eo d'ar gwered ankouaet desko se ha derc'hel soñj memes tra. Dus arz groaz ma oe gloazet, Doue am roe-ni crucifiet. O hantit me ho preder e vez war peut-être ur basion goudret. Preder war just marv amsalver. Poan Mari deus harz e groaz, ouzh harz e groaz ma voe gloazet. Aze zo gant klotennoù diabarzh e-barzh goudret. Deus harz ur groaz ma oe gloazet Doue omp ruini krusifiet ez he doa e vamm estlammet ha hi ha divoud hirvoudet. Hoñs eo ur basion vras hag ur basion vihan neuze 'm ganet Selaouet holl ha kleviet kano ur basion viniet kano ur basion viniet kano ur basion viniet dirak al loer hag stered dirak al loer hag stered. Se signifia lâret dirak al loer hag stered da lâret eo aze diskoailhañ pegen uhel ha pegen bihan eo an den e-keñver ur bed zo en-dro deomp kwa, tout pezh zo en-dro deomp. Dirak al loer hag ar stered, se zo traoù ha n'haller ket kompren. Basion zo un dra dreistordinal, el pe vez an torfed, n'eus tamm mech tronez bet warnañ e gonan, neuze e retard e retard galven an traoù an traoù an traoù hor sur da lâret eo an heol hag al loer, ar stered ma peus c'hoant. Ar bed oe rannet just bar spered an dud, quoi. War an traoù, quoi. Gelret mont don ban traoù, bar science, ban traoù zo goudret, me meus tra zo traoù zo sulvus, sul donnoc'h het ban traoù, pe sul pelloc'h het ban traoù, e ben tiskoeit dermat zo traoù, traoù, traoù dermat ba draoù.